Halo teman-teman, ketemu lagi sama Fa di Fa TV. Kali ini kita akan mencari mainan lagi, pakai ember biru nih. Tonton sampai habis ya videonya. Jangan lupa subscribe, like, and share. Ayo kita cari teman-teman. Di mana ya? Wah, itu ada. Wah, ada mobil apa itu? Warna merah. Ada mobil Pak Polisi. Ambil. Masukin. Sebelah mana lagi ya? Wah, ada. Apa itu? Helikopter. Ayo kita masukin. Mana lagi ya? Wah, ada helikopter lagi. Warna apa itu? Warna orange. Wah, ada angsa. Mana lagi ya? Wah, ini. Mobil Pak Polisi. Itu mobil balap. Warna hijau. Mana lagi ya? Ayo kita cari teman-teman. Mana? Oh iya itu. Mobil balap. Itu mobil apa? Smart car itu. Hilang Rodanya hilang dua. Warnanya apa itu? Hijau. Ayo kita cari lagi di mana ya? Banyak sekali nih. Wah, apa itu teman-teman? Wah, bebek. Ambil. Masukin. Ayo kita cari teman-teman. Iya. Buat YouTube. Ayam. Ada ayam. Iya. Ini apa ya? Di mana ya? Ini Oh, iya. tayo. Ada mobil Tayo warna apa ini? Merah. Warna merah. Mana lagi ya? Oh, ada buahnya nih. Ada mobil Pak Polisi di mana? Di sini. Oh iya, di sini. Masukin. Banyak sekali ini. Wah, kayaknya udah penuh nih embernya, teman-teman. Sekarang waktunya kita review. Ayo kita review. Di sini. Sini, Pak. Wah, kita dapat mainan banyak lagi nih. Ini apa? Ada apa ini ya? Wah, Tayo. Warnanya apa ini? Warna merah. Wah, ini stikernya ini udah rusak nih. Nih yang depan juga nih, yang samping juga. Tapi apa masih bisa jalan ya? Kita coba. Wah, bisa jalan teman-teman. Kita taruh sini dulu. Kita dapat apa lagi nih teman-teman? Mobil Pak Polisi. Wah, ini mobil Pak Polisinya bagus sekali nih. Ini rodanya hitam, velgnya warnanya abu-abu. Yang ini velgnya hilang yang ini. Tapi nggak apa-apa nih. Wah, ini bisa dikasih baterai nih. Oh, ini yang rodanya di sini hilang teman-teman. Kita taruh sini aja. Kita dapat apa ini teman-teman? Wah, ayam jago. Warnanya apa ini? Warna kuning. Ayo kita taruh mana ya? Taruh sini teman-teman. Oh iya. Dapat apa lagi nih teman-teman? Bebek. Bunyi bebek gimana? Wek wek wek. Warnanya apa ya ini teman-teman? Apa ya? Merah muda kayaknya ya. Pink ya. Dapat apa lagi nih teman-teman? Oh iya, angsa. Warna biru. Ini kayak warna Tosca ya teman-teman.
Wah, dapat helikopter. Ini kok beling-belingnya kok yang satu nggak ada ya teman-teman. Ini nggak ada yang satu, beling-belingnya hilang satu yang sini. Ini juga Pak polisi. mana? Yang ini beling-belingnya hilang satu. Ini Pak polisi. Ini mobil balap nih warna hijau. Balap Pak. Ini mobil Pak polisi, ini sirenenya udah rusak nih teman-teman. Kalau ini mobil ini kayak smart car gitu ya teman-teman. Ini pintunya bisa dibuka nih. Kiku. Kiku. Ini rodanya hilang nih. Waduh, yang dua depan hilang nih, rusak teman-teman. Ini mobil apa ya? Ini bagus sekali ya. Ini kayak mobil Ferrari nih. Ini pintunya buka gini. Taruh sini teman-teman. Wah, ada banyak sekali nih mainannya nih. Ada macam-macam nih. Ayo kita hitung ada berapa ya? Ada banyak. Ayo kita hitung teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sore. Kita dapat mainan 11 teman-teman. Iya, banyak sekali nih mobil. Ada mobil, ada helikopter, ada angsa, ada bebek, ada mobil patroli, ada tayo merah, ada ayam jago. Wah, ini ada tariannya ternyata. Coba bisa ditarik nggak ya tariannya? Ayo Pak, kita coba ini ditarik. Bisa nggak ya? Bisa lah ya. Coba ditarik, bisa nggak? Oh, wow. Coba. Wah, nggak bisa jalan. Weh, weh. Coba kalau di sana bisa nggak ya? Coba ambil. Coba kita tarik. Kita apa ini jalannya terlalu bergelombang ya? Kalau kita cari di jalan yang rata gimana ya? Oh, gelembang. Ini banyak nih. Wah, kita belum coba nih yang angsanya ini. Oh, ternyata ada tariannya juga nih yang angsa. Ini nggak ada sayapnya nih, sayapnya hilang 2. Ayo kita coba tarik teman-teman. Weh. Linding, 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 linding. Wow. Weh, bisa yang ini ya. Ayo kita tarik coba. Linding, linding, linding. Ayo kita tarik lagi teman-teman. Linding, linding. Bisa jalan sendiri. Ayo kita masukin lagi teman-teman. Kita dapat banyak mainannya ini. Ada angsa, ada ayam jago, ada mobil Ferrari merah, ada mobil smart car warna hijau, gak ada rodanya 2, ada mobil polisi, ada mobil balap warna hijau, ada helikopter lagi, ada 2 helikopternya, ada tunnel bebek nih, bebek wek. Wah, ternyata ini stikernya hilang 1.
ada mobil polisi sama ada mobil bis Tayo. Wah, udah banyak. Sekarang kita waktunya pulang. Besok kita nyari mainan lagi. Sampai jumpa teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, and share. Sampai jumpa di FATV selanjutnya. Dadah.